Jakarta. Dinas sy'n sefyll fel tystiolaeth i uchelgais a chydnerth y dynol. Dinas sy'n cyfwrdd yr awyr. Mae skyscrapers nid yn unig yn strwythurau, ond yn symbolau o gynnydd a breuddwydion wedi gwireddu. Mae tyrau disglair yn tysi'r cymylau yn sefyll yn falch. Maent yn adlewyrchu dyheadau'r miliynau sy'n galw'r ddinas hon yn gartref. Mae'n ddinas sydd byth yn cysgu. Wrth fachlid hael, mae'n trawsnewid yn dypestri o olewadau a gweithgaredd bywiog, lle mae breuddwydion yn esgyn. O wawr i fachlid, mae Jakarta yn pwlsio gyda gobeithion ac uchelgeisiau ei phobl. O'r eiliad y byddwch yn cyrraedd, mae egni Jakarta yn heintus. Mae'r strydoedd yn fyw gyda thorf amrywiol, pob un yn cyfrannu at rhythm unigryw'r dinas. Mae'r strydoedd yn llawn bywyd. Mae gwerthwyr stryd yn galw allan i'r rhai sy'n pasio, mae cerddwyr yn plethu trwy'r tyrfaoedd, ac mae'r awyr yn llawn sy'n ei bwrlwm dyddiol. Mae'n ddinas o gyferbyniadau. Mae skyscrapers modern yn sefyll ochr yn ochr â marchnadoedd traddodiadol, gan greu cymysgedd unigryw o'r hen a'r newydd. Mae traddodiadau hynafol yn cwrdd yr rhyfeddodau modern. Yma, mae treftadaeth ddiwylliannol yn cael ei chadw a'i dathlu yn canol datblygiad trefol cyflym. Mae crochan diwylliannau yn aros. Mae Jakarta yn ffwrnais lle mae traddodiadau amrywiol a dylanwadau modern yn cydfodoli'n gytwn. Mae Jakarta yn wleddu'r synhwyrau. Mae marchnadoedd bywiog yn galeidosgop o liwiau, synau ac arogleon. Mae arogl spaces yn llenwi'r awyr, yn eich gwahodd i archwilio tirwedd goginiol gyfoethog y ddinas. Synau bywyd, symffoni yn y strydoedd. O gerddorion stryd i sgyrsiau'r bobl leol, mae pob cornel o Jakarta yn adrodd stori. Felly, gadewch i chi'n gael eich swyno gan hyd Jakarta. Darganfyddwch ddinas lle mae pob eiliad yn antur o phob stryd ag stori i'w hadrodd. Yng nghanol Jakarta, mae heneb yn sefyll yn dal, cofeb genedlaethol neu monas, symbol o frwydr Indonesia dros ryddid, atgofo ysbryd cryf y genedl. Mae'r gofeb fawr hwn gyda fflamau'r ar ei phen i'w gweld o bell, ewch i'r top am oligfa anhygoel. Mae'r ddinas yn ymestyn o'ch blaen fel tapestri lliwgar. Mae monas yn fwy na dim ond heneb. Mae'n oleidi o obaith, tystiolaeth i ddygnoch pobl Indonesia, lle mae'n rhaid i bob ymwelydd ei weld. Dewch i gwrdd â chadw'n, Jakarta. Mae'r llysgynhadon ifanc yma yn cynrychioli ysbryd y ddinas. Hwy yw wynebau diwylliant a threfftadaeth Jakarta. Yn cael ei dewis drwy broses ddethol drilwyr, mae'r cadw'n yn fwy na llysgynhadon yn unig. Maent yn fodelau rôl. Maent yn hyrwyddo cymysgedd unigryw Jakarta o draddodiad a moderniaeth. Drwy ei gweithredoedd, mae'r cadw'n yn dangos cynhesrwydd pobl Jakarta. Maent yn ymgorffori ysbryd croesawgar y ddinas. Ein maed ysgamgsbil. Teimlwch egni bywiog dawns Betawi. Mae'r celfyddyd draddodiadol hon yn wyl o liwiau a symudiad, dathliad o fywyd ei hun. Mae'r dawnswyr wedi gwisgo mewn gwisgoedd lliwgar yn symud gyda graslondrwydd a chywirdeb. Mae symudiadau'n adrodd stori, cymysgedd o ddiwylliannau sy'n adlewyrchu treftadaeth gyfoethog Jakarta. Mae cerddoriaeth y gerddorfa gamelan yn cydfynd y dawns. Mae sain fetelig yr offerennau'n creu rhythm hypnotig, i cyfeiliant perffaith i'r wledd weledol hon. Rhan 5, celfyddyd y ryfelwr, Pencaksilat. Pencaksilat, celfyddyd ymladd sydd y gwreiddiau dwfn yn niwylliant Indonesia. Yn tarddio ynys fformalau, mae'r gelfyddyd ymladd hon wedi esblygu dros ganrifoedd, gan gyfuno amrywiol elfennau o ymladd, dawns ac ysbrydolrwydd. Ar ddangosfo gryfder, ystwythder a graslondrwydd, mae pob symudiad yn adlewyrchu ymroddiad a hyfforddiant yr ymarferwyr. Nid yw hylifedd a chywirdeb ei gweithredoedd yn ymwneud â dawn gorfforol yn unig, ond hefyd disgyblaeth feddyliol. Edmyg symudiadau cyflym fel mellten yr ymarferwyr. Mae gweithredoedd cyflym a manwl gywir yn ganlyniad blynyddoedd o hyfforddiant dwys ac ymrwymiad disgog i feistroli'r gelfyddyd hon. Ei symudiadau cyfuniad o ymosod ac amddiffyn. Mae pob techneg wedi chynllunio i fod yn ymosodol ac amddiffynol, gan ddangos amlochredd ac addasrwydd Pencaksilat. Dawns rhyfelwr, hudolus a swynol. Mae coreograffi ei symudiadau yn debyg i ddawns wedi hymarfer yn fanwl, lle mae gan bob cam ac ystym bwrpas ac ystyr. Yn fwy na dim ond celfyddyd ymladd, mae Pencaksilat yn ffordd o fyw. Mae'n cwmpasu nid yn unig hyfforddiant corfforol, ond hefyd ddatblygiad meddyliol ac ysbrydol. Mae ymarferwyr yn aml yn cymryd rhan mewn myfyrdod ac ymarferion eraill i gryfhau eu cryfder a'i ffocws mewnol. Mae'n dysgu disgyblaeth parch a hunanreolaeth. Mae'r gwerthoedd hyn yn rhan anatod o ymarfer Pencaksilat
gan feithrin ymdeimlad o undod a pharch cydfyddiannol ymhlith ymarferwyr. Tystiolaeth i gyfoeth treftadaeth ddiwylliannol Indonesia. Nid dim ond celfyddyd ymladd yw Pencaksilat, mae'n driso diwylliannol sy'n adlewyrchu hanes, traddodiadau a gwerthoedd pobl Indonesia. Trwy ymarfer, mae gwaddol yr hen ffurf gelfyddydol hon yn parhau i ffynnu ac ysbrydoli cenedlaethau newydd. Rhan 6, dinas o drysorau cydd. I tiwnt i'r nemfyrddau, mae Jakarta yn datgelu ei chyfrinachau. Archwiliwch y marchnadoedd prysur, gormod o synwyrau, darganfyddwch grefftau ac henbethau unigryw. Gadewch i chi'ch hun gael eich temtio gan ddanteithio'n coginio y ddinas. O fwyd stryd i fwyta cain, mae gan Jakarta rhywbeth i bawb. Mwynhewch flasau Indonesia. Ewch i ymweld yr amgweddfeydd ar orielau celf niferus. Plymiwch i hanes a threftadaeth y ddinas. Darganfyddwch waith artistiaid lleol, tystiolaeth i sbryd creadigol Jakarta. Rhan 7, cynhesrwydd Jakarta. Yr hyn sy'n gwneud Jakarta yn arbennig o ei phobl. Mae'r ddinas hon gyda'i dinaslun enfawr a'i strydoedd prysur yn cael ei bywiogi gan gynhesrwydd a chyfeillgarwch ei phobl. Wrth i chi gerdded y strydoedd, chewch eich cyfarch y gwen a chyfarchion, tystiolaeth i'r Croeso gwirioneddol sy'n diffinio'r ddinas hon. Cynnes, croesawgar ac yn barod i'ch cyfarch bob amser. Mae pobl Jakarta yn adnabyddus am ei caredigrwydd a'i hawydd i wneud i chi deimlo'n gartrefol. Boed yn gyfarchiad syml neu'n gymorth llaw, mae eu cynhesrwydd yn amlwg ac yn heintus. Mae nhw'n ymgorffori ysbryd Indonesia. Mae treftadaeth gyfoethog Jakarta i'w weld yn ei phobl, sy'n falch o'i traddodiadau ac yn awyddus i'w rhannu gyda'n welwyr. O ddawnsfeydd traddodiadol i wyliau bywiog, mae tapestri diwylliannol Jakarta wedi wehyddu a edafedd angerdd a balchder ei phobl. O werthwyr stryd i staff gwestai, cewch eich cyfarch y gwen. Mae gwerthwyr lleol, gyda'i stondinau lliwgar a'i bwyd stryd blasus, bob amser yn barod i rannu stori neu chwerthin. Mae staff gwestai gyda'i gwasanaeth perffaith yn sicrhau bod eich arhosiad yn gyfforddus ac yn gofiadwy. Mae pobl Jakarta bob amser yn barod i helpu. Os ydych chi ar golsh ac angen cyfarwyddiad yn ein chwilio am y lleoedd gorau ymweld â nhw, mae'r bobl leol yn fwy na pharod i helpu. Mae natur gymwynasgar yn gwneud archwilio'r ddinas yn brofiad pleserus. Mae nhw'n falch o'i dinas ac yn gyffrus i'w rhannu gyda chi. Mae'r balchder sydd gan bobl Jakarta yn ei dinas i'w weld yn y ffordd mae nhw'n siarad amdani ac yn ryngweithio ag ymwelwyr. Mae nhw bob amser yn awyddus i rannu eu hoffleoedd a'i trysorau cydd, gan wneud eich ymweliad yn un wirioneddol arbennig. Paratowch i gael eich cyfleidio gan gynhesrwydd Jakarta. Nid dim ond nodwedd yw lletygarwch y ddinas hon, mae'n ffordd o fyw. Wrth i chi archwilio Jakarta, byddwch chi'n teimlo'n gartrefol, gan brofi'r dinas hon nid fel twrist ond fel ffrind. Gadewch i egni heintus y ddinas hon eich swyna. Mae'r strydoedd prysur, y bywyd nos bywiog, a'r gwen sydd i'w gweld ym mhobman yn creu awyrgylch llawen a chroesawgar. Mae egni Jakarta yn heintus, a chewch eich cario i ffwrdd gan ei rhythm. Byddwch chi'n gadael gyda gwerthfawrogiad newydd am y ddinas fywiog hon. Bydd yr atgofion a gewch yn Jakarta, y bobl y gyfarwyddech a'r profiadau, a gewch yn aros gyda chi ymhell ar ôl i chi adael. Nid dim ond dinas yw Jakarta, mae'n deimlad, cynhesrwydd rydych chi'n ei gario gyda chi. Rhanwyth, taith yn disgwyl. Jakarta, dinas fydd yn aros gyda chi ymhell ar ôl i chi adael, lle mae atgofion yn cael ei creu. Cyrchfan fydd yn cipio'ch calon. O'n endirau uchel i farchnadoedd prysur, mae Jakarta yn wleddu'r synwyrau, dinas sy'n cymysgu traddodiad a moderniaeth yn ddidor. Dewch i ddarganfod hyd Jakarta, cychwyn ar daith o ddarganfyddiad a rhyfeddod. Gadewch i Jakarta eich syni.